Таҕастар даралларын билин бэс самый спростаах массыынаны аукциоҥҥа уонна дроҥҥа тэһэ-лаахтарын тэннэн көрүхэйин. Доҕоттор, бу Toyota Yaris көтөрөм. Иккитинчи 22 сыллаах, түөрт аҥаар баллаах уонна пробега 32 тысяча, но вообще без косяков, без замечаний, без примечаний диир курдук. Вообще идеал. Онно билин дроҥҥа көрдөрөм тэҥэ турар. Мөлүйүөн 870 баһаан статьятын тыһыынча пробегтаах Z-ка эмиэ. Иккис массыынабыт Toyota Volks 2 13 сыллаах, 177 тыһыынча пробегтаах, 4 баллаах. Эмиэ по кузову барыта үчүгэй, икки оһохтоох. Билим ула бу маны ула биир мөлүйүөн 405 5 тыһыынча көрдөҕө. Бу маны улаан көрдөрөбүн. 2 мөлүйүөн көрдөрөр баһаан сыллаҕыттар. Эмиэ 135 тыһыынча пробегтаах биир хаһайыннаах. Туна дуруму анын кудук болар. Мөлүйүөн 800 хаалаан тураллар. Сатын эмиэ токуйданын доҕоттор. Бу буоллаҕына үһүс массыынабыт Toyota Yaris диэн. Иккитинчи үрбэкки сыллаах оценка була РА бу уоннааттан не критично, түөрт төртүнчү пробегтаах. Бу улаана 735 тыһыынча кэлбитэ. Билим улаана тугун көрдөрүөм, дроҥҥа көрдөрүөм. Бу. Биир мөлүйүөҥҥэ турар доҕоттор. Мөлүйүөн 100 тыһыынча турар. Хаан көрүҥ Жестко иди. Төрдүс массыына доҕоттор. Бу самый запростаах, самый туох массыына. Билиҥҥи бириэмэ актуальный буолан турар массыына. Toyota Yaris Cross 2 сыллаах бу иксовой комплектация бу бу массыына биһиэхэ мөлүйүөн 261 тыһыынча киирбитэ. Билигин уже кэлэн Дьокуускайга үүрэ сылдьар. Туох баар кыргыттар кэрэ аҥарда баруу массыына интэриэһиргииллэр. Билигин разницатын көрдөрөм муһарабын. Бу турар. Дьокуускайга 2 мөлүйүөн кэриҥэ турар. Өссө пробега элбэх. Уонна хыла чүүтэргэ оҕусар. Разницатын токуйданан доҕотор. Бу буоллаҕына бэһис массыынабыт Toyota Corolla Cross иккитинчи үрбэ үс сыллаах үрбэ алта тыһыынча пробегтаах түөрт аҥаар бааллар. Бу массыына биһиэхэ 2 105 тыһыынча киирбитэ. Взятка комплектация. Аны дроҥҥа төһөҕө турарын көрдөрүөм. 2 мөлүйүөн 6 үскэ турар. Бу. Тынаҕыттар. Ташкентинэн массыына кастыахын баҕарар буоллаххына биһиэхэ манна плюсикта хааллар, биһиэхэ хоруйуохпут, наадалаах массыынаны бардын булан план аҕалыахпыт, сиһилии кэпсиэхпит.